Cəmimiz köygən sonu qonu bir mədilə. Yazanın axşamı da. Bunu mən anlatacağam. Nəyən sonu? Таңрайып қоғлапты шәгірте өкімні Дәртке чедемі ғансын маймын Қайтыпты чемән таққа Айлар өтіп, еллар өтіп Әсләпті өкімні Дәпті шуғаман бажыға Қайтырып кәлліне Қайтып кел, өкім, сегіндім мән сені, бейбе. Қайтып кел, өкім. Қайтып кел, өкім, сегіндім мән сені, бейбе. Қайтып кел, өкім. Күні бәде алдыра, елға чықып тұр. Қалампай әрпланда ұлтамай, поезда меніп тұр. Жаллақ жұлы қылып ұпойы, бәндем бұп қап тұр. Шүкі чәбі чар әбәде, елдің өзіп тұр. Қайтып кел, өкім, бәжі жүтіп кәтті, бейбе. Қайтып кел, өкім. Қайтып кел, өкім, бәжі жүтіп кәтті, бейбе. Қайтып кел, қайтып кел. Бір күні тарай білі шайтан атлапты Алмаштырайды сәкейім юқ, өкің не әсләпті Қайтып кәл, өкің сеғіндім мәсені, бейбі Қайтып кәл, қайтып кәл, қайтып кәл, өкім. Қайтып кәл, өкім.